Y pa loke ta trata e seguridad, Aruba ta keda e destinacion di mas safe den henter region di Caribe. Tur survey, tur investigacion cu wordo haci, Aruba ta keda e destinacion number 1 pa loke ta trata seguridad. Esey no ta kita cu nos kier garantisa tur nos bishitantenan cu Aruba ta keda mantene su mes y posiciona su mes como e pais mas safe den henter Caribe. Nos tin un proyecto cu nos lo desea di cuminsa ehecuta e aña aki y den e periodo di gobernacion aki, pasobra e ta un proyecto costoso pa nos pone cameranan di seguridad den tur e areanan turistico, y pa esaki nos ta papiando cu Ministerio di Husticia y tambe Aruba Tourism Authority pa wak con nos por cuminsa presupuesta un suma pa e aña aki y pa e proximo aña nos dilanti pa nos tin cubri, tin cobertura den tur e areanan turistico, pa nos tin cameranan pa ora tipo di actonan aki tuma lugar, bo tin en todo caso un beeld kende por ta e malhechornan cu a esaki. Ta un proyecto cu nos lo bay anuncia den e proximo lunas dilanti, pasobra nos ta determinando kico por ta e presupuesto cu nos lo por pone disponibel, teniendo cuenta cu ta un inversion cuantioso cu nos lo mester haci si nos ke pone camera na manera nos tin deseo di haci den tur e areanan turistico cu nos ke cuminsa for di Lighthouse te cu aeropuerto y despues tur e beachnan cu turistanan ta frecuenta y bishita mas, cu ta Mangel Halto, Baby Beach, Rogers Beach.